Angifanga, ngezwa isiwowo, izindlebe zami zakhineka, ngezwa bethi ushonile, wafela ngale kwezilwandle, kububenyebenye bezibhedlela. Thina siswelele zona mbumbuluzana zokuthi unkenketwa kwamakhanda, pho uthi wafa. Ingqwele yabendlu yababulali ebikhothwa ngababizwa ngamaqhawe laba abasidlelo kamasuku, lentululwane eyafinyelwe ebhalagwe kayadlelwa nkubalo, etsholotsho bangaka abadlala uklubhu bayikhotha yomile imbenge, babebukela abathakathi bedlangile besidla sihamba komkhaza phezu kwenkomo. Ngizwa isiwowowo mina, bathi seledumele edlula konje ubuhlungu buyedlula, bafa benathi idlula, baziduduza ngokuthi kuzadlula, lamhla bathi sewaze wadlula, pho uthi wafa. Ngitsho qotho ngiyala mina, akafanga. Nyoni bani efele esidlekeni senye? Yebo, bathi ehlakaniphileyo yakha ngesiba zezinye, kodwa ifela kwesayo. Inkonjana yakhela ngodaka, kayilokothi edlela ezidlekeni zamahlokohloko, ngoba ziphothelwe ngobuchule. Qha, ngiyafunga akafanga. Emhlabeni kakulangcwethi, konke ngamaphelela phansi. Ingcine ngubani leyankebelele ebikhifa ubuthi, ingakhethi ibala sangulube emanyaleni? Ingungu idabukile lamuhla, kodwa umdumo wayo uyangenketheza ezindlebeni zami, unketheza kuhle kwamakilobhu ezinkomo zami phansi emajukujukwini kweletsholosho, lapho ngibona amanxiwanxiwa lamalibali bafihla izihlobo zami. Mhla yaqoqoda inganunu imisidla ngelacala, befelibela samakhundane efela amafufu, bayiletha iZimbabwe abantwana bokuzalwa ngobuqhwaga bengqondo, wayiphendule yakho. Wabachensela abaseBhilithani, zakuyeka ingcwele zomhlaba, wayigcina yakho iZimbabwe, zahlekela esikhewini inkawu isilukhuthile, yawa kwaduma kweliphetsheya, uthi lwalanquka lwafiphaza ilanga, abantwana bokuzalwa baphandlwa bayaluza ezweni labo lokuzalwa, bafela ukucela ukuphumuza, ngamunye ngababili ngabathathu bawafulathela amakhaya egudumala inhlakala kahle, wasala makhonya uyinkunzi ethelisayo, bafisa ukuthi lise ubizwe ngamathongo, kodwa konke kwanhlanga zimuka lomoya. Pho uthi wafa? Ye, isibili wafa. Nansi imibhiyozi yabalula, igama lakho kaliphele ezindlebeni zethu. Uma kuthanda basola izinyo likakufa, uma kuzonda babula izinyo likakufa, lona elaphuza ukuhlafuna, ye, kodwa wafa. Oh, uthi ngiyisilima yini? Konje inhlathi bathi iphume emfuleni, qha awufanga, imisebenzi yakho iyaphila. Pho kufa kuni lokhu? Ofaro bafa kwaphela kwasala amagama, omzilikazi bagiya kwasala amagama, kodwa wena mdindengezwa uhlanyela isona ezweni, omunye ukhomba omunye esweni, omunye evikela iso lakhe. Qha bobo, kawufanga. Wabaweza kweloyisa bakwethu, gqi bekuyisikhathi sokuhlanya, wazitsholo wena, wezwakala utshela umhlaba wonke, sathula sabuka, ngoba sazi ukuthi kasithinti isilakalaka semvubi zamula, sahlala sathoba, saphila saphola, sasonga saloyisa, sahlela saphakama, sethuka sesiphoselwe emajele, saklabalasa kasaziwa muntu, sancenga kasaziwa, wancika indlebe zakho, wavusa umhlonga sanje lobhova. Ukuthi ufile ngothemba mhlazana simile isihlahla sozwelo, umthunzi waso wengamile izwe lonke, uluntu luphile ngokulingana lonke, izinhlanga ziphathwe ngokulingana zonke, abantwana banika imfundo ngokulingana bonke. Ubuntu ngamazalwa lawo, wena wafunjathiswa ntoni mhla ugqibatshela ezweni? Ezakho izandla tho igazi, eyakho inhliziyo qhi ulunya, eyakho ingqondo mome inhlakanipho, pho usani? Hayi, awufanga. Uyadela umakhasana oyokubona usemukelwa ngamaqhawe odumo olukhathi masuku, onyongolo, oJay-Z Moyo, osilinduka, odabengwa, yeke wathi lizwe lifa ngempofana, qha awufanga.